en Koht, kitail patohwan atail kalahngan ong silahngehr oh pereperen koakoahiek Kauno. Kauno iei Koht manaman, nanmwarki manaman kan me ketiket tohnleng Koht kan Koht. Kitail ketla nan keirda nan Pek 165. Laud 11, 25 lel 26, me pahn Sohn irelaud 11, iretikitik 25 lel 26, e mahsanih, Sises ahpw mahsanihong, Ngehi me mour, sapahl oh sounmour. Mehmen me pwoson ie, mendahte ma e pahn mehla, ahpw e pahn momour, e pahn mour. Oh mehmen me momour oh pwoson ie, sohte pahn mehla kohkohlahte. Ia duwe, ke kamehlele met? Kitail pahn ketido nan koaros. Kitail pahn ketido nan liturgy, oh I men kitail senior pastor en mwomwohdiso en Pohnpei investigation, pahn ketin kaweid. Pastor Rene, examine. Songosongen focus me ine, kahrehda pekihda pwe doadoahngki focus, mahsen en Pohnpei. Kahrehda sansal, oh, sansal. Mehn tohn Kolonia, nan mohngiongitail, peneinei, oh kompoak pahn CMSCS, mwadang pwangahki sang nan mour wet. Ahpw kitail pahn kaping kupwur kalahngan en Koht ong CMS nan erein ansou me Koht ketin mweidehng en momourki, me kitail ketikihpene ni sawas en rahnwet, pwe kitail en celebrate. En oaralap kitail en katamanda oh kaping mour en souleng. CMS ipwidi oh de kapinglap ni Oktohpe 13, pahr 1964, oh wia seri keieu tikitik en aht pahpa late Wahnparon Iehsi oh late Keriparon Nohno Dorcas Iehsi. CMS kapataladala ni heart attack ni Epreil 20 nan wehin Guam, ni eh mahkier sounpar 58. CMS keirda de tikida nan Kolonia, iang Kolonia Elementary School, kesepwil sang Ponape Agriculture and Trade School, de PATS, nan palien mechanic, nan pahr 1983, oh ih me wia kapahrek de valedictory address. Oh e pil kesepwil sang Northern Arizona University nan Amerika, oh alehdi degree en Bachelor of Science nan pahr 1987. Mwurin college, CMS wie doadoahngki sounpar 35 ong kompani ieu me adaneki Pacific Data System nan Territory of Guam. Nan erein ansou me e wie doadoahk ong PDS, e patohwan Lincoln, nan ah palien doadoahk, oh kesepwilda wiahla manager de kaun en pali me kin pwukpwukoahki technical services, repair de onehda soangen misihn en nan ohpis kan, sang computers oh songosongen electronic devices, lellahng copying machine kan. E kin seiseiloak seli nan Guam, Saipan, oh wehin Micronesia kan, oh kin wia ah pwukat doadoahk en wia sahpis anahn oh kesempwal wet ong government kan oh kompani tohto nan wehin Guam, Saipan, oh Micronesia. Sehmes pwoudiki Amy Rose Nanpei. Ira oh ara tungoal peneinei tikitik kin koukousoan Guam. Sehmes wia riat me keieu pwulopwul nanpwungen kiht perien ehk emen, ohl wenemen oh lih limmen, oh e wia pahpa en ah tungoal seri wenemen, pwutak limmen oh serepein men, oh wia pahpa kahla ong seri pwutak siluh. I patohwan kapinga Samatail Koht oh sapwellime kupwur kalahngan me e ketin kapwaiehkin kiht peneinei en Sehmes. Se kin inenen poakepoake Sehmes, kaidehkte pwehki ih me riat me kin dihdi, ahpw pwehki ah kin ahneki mohngiong en kadek oh kin kalap kasalehiong kiht oh peneinei kan, ah kin poakohng, kesempwaliki oh wauneki aramas. Me mwahu tohto me Sehmes wiahda nan ah mour, ahpw pwehki ansou, I men katamandahte oh kapingkihong Kauno oh pil ong Sehmes me nan ansou me e wia kisin pwutak tikitik, kekeirda nan Kolonia, lellahng high school, sohte pak ehu I taman me e kin iang kompoakepah kan me pwulopwul kan simwok de sakau de ketiong ong aht pahpa oh nohno. Pil mehkot special me I pil men tamatamanki oh kapkapingki duwehte Sehmes. Nan erein pahr kei, nan pahr 1970 samwa, nan ansou me riat ohl keieu laud, late Ambrose Siesi, wia emen senator en Congress of Micronesia. Pak tohto, pahpa Ambrose kin lukehdo pelien senators kan en Congress of Micronesia nan ansouo, sang wehin Marshall lel Tilapala. E kin luke irail ong ni ah tungoal ihmwo oh kin kameduwe irail. A Sehmes me kin kalap kawawihala oh kapwarehda irail lapalap akan oh tohn kamadipw. Ni ansou kan me pahpa Ambrose pahn peki Sehmes oh Simao, irail kamweiti irail lapalap akan en Trust Territory. Sehmes kin kou, a Simao kin kesik. Ira koaros kin wia seri peh oh kin nantihong wia ara pwukoa kesempwal en kampong. Ahpw dahme Sehmes kin katamanehkin ie sang ansou leledohng eh ohl Mahla, I diarada me Sehmes kin wia aramas pei oh e pil kin sohte salong, e pwarsang oh kin wauneki kanekehla doadoahk oh mehkot me e kapwukoahiong en wia. Mendahte ma ilek de doadoahko e mehkot, ahpw Sehmes wia tungoal peneinei tikitik. Oh I pil wia emen active member en Neighborhood Watch ong arail tungoal wasahn kousoan nan Guam. I kin perenki sports, mwadang, oh wia coach en Little League Baseball ong ehu team en ah tungoal pwutak Darren, oh e kin perenki spend quality time ong ah tungoal peneinei tikitik. Me pwukat koaruhsie kitail pahn kapingkihong Samatail Koht. Koht, pwehki Koht me ketin ketikihong James me pwukat koaros pwehn kak kasalehda oh kasukuhlihkin kiht peneinei oh koaruhsie me James kin iang patpatehng nan ansou me momour nan mouren wet oh sampah. Mwohn ei pahn kairala kasalehda wet, I men weliandi riei James oh peki pahn kupwur koaruhsie ma mie mehkot me James wiahiong emen me kansensuwedihla ih, pahn kupwur mahk oh mahk ong, pwehki ah tungoal seiloak soupwur wet en soanmwahu nan kupwur kan koaros. Ahi uwen nei patohwan weliankihdi peneinei koaros en James oh Imwros oh katamanda pwehn kawauwih oh kapingkihong Samatail Koht duwen mour souleng James Iehsi. I men patohwan kansenkihla sakarada wet oh peki kitail en milkakahkihpene koul me oaralape ketitihki seiloak mwahu. Lawrence,